Sidang jamaah tazkirah yang sama-sama dirahmati. Jari muko membara' sallang maki di alam sakarat, napappacinikang maki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala sikamma gau'-gautta ri tompo'na linoa. Iaminjo tau anjo nania' tau joja punna di dalam sakarat. Karena kenapa? Acciniki anjo nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Suatu riwayat yang singkat yang saya akan angkat, mudah-mudahan riwayat ini akkulleji natambai tappatta atau imanta mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Se're wattunjo, nia' sahaba' namanya Sa'ban, punna eroki butti angkanaya ciniki taua sallang muko membara' di alam sakarat. Anjo nikini Sa'ban, sahaba'na Nabia. Iaminjo Sa'ban tena nale'ba' alpa sambayang subuh ri masigi'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Se're wattunjo kosongi tampa'na Sa'ban. Tenai hadir pada saat itu. Malam kedua, tenami Sa'ban sangajonna mempo ri panynyingkulu'. Apa nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malam kedua? Nakana, "Kemaejo Sa'ban, natena kucini' hadir anne rombangi?" Jadi, menurut riwayat, niboroi caritaya, Sa'ban anjo moterang. Akkuta'nang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada saat itu, nakana, "Inai ngissengi balla'na Sa'ban?" Appialinjo se're sahabat nakana, "Ya Rasulullah, inakke ngissengi balla'na Sa'ban." Nakana, "Ingeranga mae, apa kira-kira penyebab, apa anghalangi Sa'ban natena hadir siagang assambayang subuh?" Na biasaya ia paling tettere' nia' ammempo ri dallekang dudu ri sudut kanang. Anne kutepo kuciniki, kujanjang-kujanjang, natena tanja'na Sa'ban. Ingeranga mae kira-kira apa penyebab sehingga dia tidak hadir. Alhasil, nierang injo Nabiullah sallallahu alaihi wasallam ri balla'na Sa'ban, perjalanan itu 3 jam. Menurut riwayat, 3 jang injo jappai Sa'ban battu ri balla'na mae ri masiga, punna lamai sambayang subuh. 3 jam perjalanan. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan sampai 3 jam sehingga sampai di rumahnya Sa'ban. Nakatto'-katto' pintunna, nakana, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Assuluki bainenna angkana, "Waalaikumsalam." Ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang datang. Menurut cerita, akkuta'nangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakana, "Angngapai Sa'ban natena mae sambayang subuh, pirangallemi nakucini' tena hadir?" "Ya Rasulullah, Sa'ban sahabatta natena mae ri masika, nia'mi motere' mae ri ero' kalompoanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Langsung nakana Rasulullah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iaminne Sa'ban tu tena nale'ba' alpa sambayang subuh ri masigi'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakana bainenna Sa'ban, nakana, "Ya Rasulullah, nia' lakupakkuta'nangang. Sebelumna anjo tu bura'-bura'nea kudaengku moterang, ada yang dia ucapkan." Apa nakana? Nakana Rasulullah, "Apa nakana daennu sattunna lammoterang?" Nakana, "Pertama," nakana, "andai kata jauh." Yang kedua, nakana, "Andai kata yang baru." Yang ketiga, nakana, "Andai kata banyak." Apa battuanna anjo, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Anjomi Sa'ban nipappacinikang amalanna selama hidupnya. Apa amalan yang dia cintai itu nipappacinikangi ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Sa'bang anjo cinta kepada salat berjamaah. Yang kedua, Sa'bang itu adalah orang yang cinta bersedekah. Sabbang itu adalah orang yang senang berbuat baik. Anjomi injo Sabbang nipappacinikang sehingga nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Erokko ngissengi sumbanna," nakana, "seandainya jauh." Nakana bainenna Sabbang, "Ya Rasulullah, apa injo nacini' nipappacinikang ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala sebelum wafat?" Na nakana, "Seandainya jauh." Nakana, "Seandainya injo sumpaeng," nakana Sabbang, "bella ija injo balla'na battu ri masigika, seandainya nia' ija ga'na 3 kilo, termasuk 3 jang tau poeng jappa," nakana, "mungkin lebih banyak pahala langkahku ke sana." Nipappacinikangi sumpaeng pahalana jappa mae injo ri masigika. Injo Sabbang untuk mae berjamaah ri masigika. Alhamdulillah. Saya yakin almarhum anne biasa tonji mange ri masigika. Alhamdulillah. Iaminne harapanta, mudah-mudahan beliau ini adalah orang-orang yang taat beragama, rajin tonji injo laksanakan ibadah. Amin ya rabbal alamin, sehingga nipappacinikangi pahalana. Yang kedua, nakana, "Ya Rasulullah, apa sebenarnya sumpaeng?" Nakana, "Seandainya baru, yang baru," nakana, "Anjo Sabbang le'baki assulu' ri balla'na a'baju rua. Anjo baju lalanganna, baju beru, anjo pantaranga baju toa." Pada saat itu sa'ringi dinginga nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga di perjalanannya subuh, naciniki injo sumpaeng nia' tu kedinginang, nene'-nene' kedinginang, nasareangi baju pantara'na. Anjo toaya napakeangi pantarang injo baju toana, jari anjo toaya nasareangi. Iami nipappaciniki pahalana ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasassali kalenna anjo Sabbang, nakana, "Seandainya anjo berua kusareang, ngapai pahalana, kanu toaji anjo bawang kusareang na nia' pahalana." Jari tena antu na, tena angkana anu toa kipassareang antu na tena pahalana, nia' tonjo pahalana. Mingka sibaji'-baji'na punna nu beru, deh. Jari punna antu nia' mae pakeanta toa-toamo na tena kipake, kipassareangi mange. Deh. Kake mae taua kamma-kamma naparakai, manna poeng teamo napake, manna poeng seppa'mo ri ia. Deh. Jari punna tenamo injo namatu-matu ri katte, istilahnya punna eroki a'gappa pahala, kisareangi mae tetanggata misalnya. Iya. Ka jai antu tau kamma-kamma najaika bajunna ta'gentu. Jemmangang, antu mae taua kamma tonji kapang. Deh, ngapa najai ta'gentu? Karena sikalinna injo lappa'bunting maraeng warnana, injo pindu'na lappa'bunting maraeng warnana, jari jai ta'gentung-gentung. Akhirnya sangnging warna ilalang ri palamarina. Nampa punna antu pinrommo napake, nakana, "Tea'mako deh." Pijai-jai dudumi nipake. Nakana taua, "Sallang saya iyana, apalagi punna seke'mo poi." Massukku injo kipassareangi mae ri tulunggang anunna di. Ia nammantang injo parung-parung baji' ri lamaria, nakanre tonji tu pekalinna. Sesse' tonji tu nasallo duduni boli. Nampa tenamo kipake. Artinya apa? Punna nia' injo pakeanta, akkulleji napake taua, kipassareangi mae supaya anggappa tongki pahala. Punna napake taua beribadah, alhamdulillah. Jari tabe' kupauangki, antu lipaka ilalang ri lamarita ta'lappa-lappaka, lipa' lompoa, lipa' bateka, biasa antu toaya nia' lipa'na susu-susu nai', tena liba' nilakka-lakkara, di. Lipa' lompo ca'gaja dudu. Apa injo jai, jai kamma-kamma na di? Jai rupa-rupanna lipa'. Na riolo injo tutoata katte nini'-nini' riolo, ya, pila' latoa, pila' pakajai lipa' ilalang ri lamarina. Ngapai napakajai lipa'na pataja apa seng? Pataja apa injo? Hah? Pataja tu matenna dia. Injo tetta riolo. Untuk lanapassidakang sala muko membara' punna niaki moterang. Mingka baji'na kapang pole kipassidakang ri kamma-kammaya anne. Karena napake tau beribadah di, kangka menyebutang ero'na. Injo tutoata katte riolo naboleki lari lamaria, assusung-susung nai'. Di, ammuko membara'. Anjo lipatta kipassusung-susung nai', natabaki pakkuta'nang. Antu pakeanga lipaka punna Nia'mo tallung bulang ilalang ri lamaria, tena tongi le'baki lakka'-lakkara' napake-pake beribadah sambayang. A'jari pakkuta'nang intu ri katte bela. Mingka punna le'ba' tonjaki pake beribadah, assambayang nampa kilappa ammotere' antama, alhamdulillah. Apalagi punna muko membar naca'gaja duduki bodi lalang lamaria. Nampa tenaki le'baki pake beribadah, nampa tallung bulammo ilalang. Ammuko membar nampoki gaja. Gaja dudu. Nampa tena le'baki pake beribadah. Jari punna nia' ilalang ya, kilakka'-lakkara' tau. Tentu nini' riolo, apa nakana istilahnya riolo, titta riolo, punna le'ba' make anu, ammalli pakeang beru. Apa injo punna lipa' nakana, "Niasoroki rong dia." Di, kamu nyota dia. Niasoro, anjo punna nasoro napake ibadah, napake sambayang rong sikali, nampa nalappa' antama baji'-baji', ammuko maraeng se nasoro. Nakamma-kamma niboli' bawanji lalang, siagang ca'na. Sidang jamaah yang sama-sama dirahmati, jadi iami sumpaeng motereka, isa'bang nipappacinikang pahalana, anjo sumpaeng siattunna napassidakang anjo pakeanna pantarang atoaya, toaya lagi nasukkuru' isa'bang, mingka nasassali kalenna kana seandaina injo bereku passarea, alhamdulillah. Yang kedua, yang ketiga, nakana seandainya banyak. Ah, iaminne sumpaeng. Nakana seandainya banyak, kenapa injo Rasulullah? Na nakana sa'bang seandainya banyak, karena le'baki se're wattu di perjalanan, acciniki tu cipuru', nampa nia' mangka bokonna roti, nabage rua injo rotia sumpaeng siagang sa'bang siagang anjo tu cipuruka. Sehingga nabage ruai tassipolonna. Iami wattunna lamate nipappaciniki pahalana. Na nakana, "Seandainya banyak, seandainya injo nasassali kalenna sa'bang," nakana, "Seandainya injo pada waktu itu passareang ngaseng angngapa minjo pahalana." Jadi orang yang bersedekah saja menyesal, apalagi tu ku'mili' assidakka. Nia' tu tau ku'mili' assidakka, dede, dede. Nakana, "Ka'miliki tanruka, paku jambatang." Ih, ngapa injo nakammaka, apa seng, naajarki kamma-kamma anne Cinaya sibaku. Deh, ngapa naajarki ka appalaki injo kulkas. Iami injo kulkas ka, a'jari tau a'giling malasa assare-sare. Karena kenapa punna malliki juku', tania la'binna pantama ri kulkaska. Mah, sirata nipassareang mae ri tetanggaya nipantama ri kulkaska. Jadi, injo tetanggaya tanggappang, tangnge'morang. Rasanna mami kamasenara. Jadi punna pintallumo natimba kulkaska natena la'busu', nakana tommo, "Wih, erangang tongi anta'ga Deng Jinnenu." Deng Jinnen rini. Hah? Kewe, Deng Jinnen. Deng Jinnen rini, Deng Jinnen mae kubawa. Beta tonja gappa juku' buno Deng Jinnen. Battu ri tanggata. Anu tea mammolongang ri kallona nampa nasareang. Ammantami lalang ri kulkasna bonara. Nampa tommi nakana, "Alleang tongi ta'le Jinnenu antu, ero' iji antu kapang naung." Tapi Deng Jinnen sukkuru' tonga passare. Alhamdulillah. Manna nakaseppu nakana, "Oh, kodong kamanakangku." Anu teamo nikutenga limbang ri kallona, kanakke lain nakamma tu. Ah, punna nakamma kulkas kan biasa bukan teami es nipantama. Anjo ya punna. Subhanallah. Ah, dah, dah. Biasa guna mana, guna. Ternyata anjo Cinaya napapparekaki anjo alat untuk appilajara sibaku. Anjo kulkaska tujuanna untuk appare es, ternyata juku' niballi tassikaranjeng anjo ri lino pantama, seharusna anjo punna riolo malli tau sikaranjeng, nitunu-tunu nampa nikitti tanggaya. Kamma-kamma anne, ya, pantama kulkas. Muko paseng nitunu, pareong-reong, niba'basa, sehingga dumbu mae ri tanggaya, bau'na antu tuttunua juku', teaja juku' ka bau' tuttunua. Bau'na tuttunua juku'. Ternyata tuttunuaji bau'. Juku'na teaja nabau'. Sidang jamaah yang sama-sama dirahmati. Artinya apa? Ya, bersumpaeng, manna mamo nia' kulkasta dia. Kisare tau injo tetanggata. De, punna le'ba'mo massing kisare ri tanggata, alhamdulillah, punna nia' la'binna, lampa tommi anjo boli-boli. Iyana tea pammolongang naung ri kallong nupassareangi. Umuru'nami muko member kisassala lompo kalenna. Sidang jamaah yang sama-sama dirahmati, mudah-mudahan kisah ini bisa menjadikan kita bagaimana kita rajin bersedekah. Tabe', ammoko membara sebagai kesimpulan anne, ammoko nia' ija kutaeng lantong, alangannu dilanjutkangi, sebagai kesimpulan. Ammoko membara termasuk anne almarhum De Ceko. Rua mami nitayang anjo ammoko membara. De, tabe', kepamomporang anne. Semua orang yang ada di alam barzah itu rua mami natayang. Yang pertama, attayangi rahmat pangngamaseang battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, tayangi syafaat atau pertolongan. Di, ada dua syafaat. Anjo sumpaeng syafaat di alam kubur. Di, insya Allah, punna nia' tonja anjo sumpaeng sunnah kilakukan, pasti anggappaki syafaat di alam kuburta. Jadi, anjo syafaat yang bisa membantu di kuburang ruaji. Di, yang pertama, punna gagalki anjo anggappa rahmat pangngamaseanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, misalnya, tertunda injo sumpaeng rahmat pangngamaseanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala mae ri katte di alam barzah atau di alam kubur, teaki bata-batai. Nia' ija harapang, nia' ija nitayang. Iami antu syafaat. Punna bicara syafaat taua, ada syafaat dari dunia ini mengalir ke liang kubur, ada syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tabe'. Tetapi ada kedua kemungkinan, punna moko membara sallang anjo di alam kubur yang pasti battu injo ri alam kuburta, di tabe', yang pertama, punna gagalki anggappa rahmat pangngamaseanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kinjarianja ana', ana' matu-matu, termasuk anne Deng Ceko, punna nia'ja anne ana'na matu-matu, alhamdulillah, anggappai syafaat ri alam kuburnya. Contoh, tabe', apa natayang ri kamma-kammaya anne anjoengi amma'? Di, semua orang tua, semua keluarga kita yang ada di alam kubur, tena lagi masalahna natayang, apalagi punna tunia' masalahna ri alam kuburnya. Tena lagi masalahta lagi biasa tayang. Contona, kusareki anne logika. Nia'ja lalang berasatta ri Tobang. Nia'ja berasatta, nia'ja jukutta, tetapi kapang-kapang nia' angngerangangki sumpadeng berasa, pasti rannuki anne. Contoh jinne, pasti rannuki, karena nia' assaraki. Deh, nia'ja berasatta ilalang ri Tobanga, tapi nakana injo Pak Desa atau Pak Dusun, "Oi, kumpuluki KTP-nu siagang KK-nu, lassuluki injo nabbangang sa'bu." Aslina barang. Nilatturuki pintua, niboya KTP-a siagang KK-ya. Nia' janne sumpaeng lanikanre, nia' janne. Nih, apalagi punna tena mantong bonena Tobang. Nampa naiki pa'dusung angkana, "Woi, mae sa KK-nu siagang KTP-nu, lassuluki sumbakoa." Rannuta antu. Kammami sumpaeng keadaan di alam kubur. Manna poeng tena masalahta punna sumpaeng nia' tu bage. Nih, artinya nia' tu sidakkaiki naung ri alam kuburta, pasti rannuki, termasuk anne Deng Ceko. Mudah-mudahan dia tersenyum karena kebattuanta. Boleh jadi Deng Ceko anjo anne bangngia ammatteki je'ne' matanna, tetapi bukan air mata kesedihan, tetapi air mata kebahagiaan. Karena ngapai? Battui bijanna, battu ri Panciro nai' mae. Di, untuk ammaca doa salama', di, dan diaminkan oleh jamaah. Insya Allah. Jari kupauangki, Deng Ceko anne anjo ri kamma-kammaya anne tayangi syafaat atau tayangi sumpaeng sesuatu. Apa natayang anjo Deng Ceko? Tena maraeng. Gau' baji'na tu ri balla'na, gau' baji'na ana'-ana'na. Deh, iaminne parallu kipahami. Jari, Punna gagalki injo gappara' mappangngamaseang Deng Ciko dalam kuburnya, masih ada harapan ta'muri injo karena niaki ana'na tulusu' angkirimi doa. Di? Ingka kapang-kapang anjo Deng Ceko nikaluppai ri ana'na, nikaluppai ri keluargana, nikaluppai ri pindu'na, nampa gappa masalah, ammatteki je'ne' matanna. Siapa ana'na Deng Ceko? Rua. Alhamdulillah. Kira injo tanja'na. Ya? Katte? Alhamdulillah. Saya yakin beliau itu matu-matu, pasti dan pasti seringkali dia doakan orang tuanya. Karena kapang-kapang nikaluppai, boleh jadi ngarruki injo Deng Ceko. Angngapa nangngarru'? Karena Allahu Ta'ala supaya ampaumaki doana untu' ampasalamaki amma'. Ampasalamaki tu toaya ri kuburanna, Allahu Ta'ala ampaumaki doana. Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shighara. Allahu Ta'ala ampaumaki doana. Nabiullah sallallahu alaihi wasallam ampaumaki, "Allahummaghfir laha warhamha wa afihi," wa'fu anha, almarhum Deng Ceko. Apa tangngarru' anjo? Ka battu ngaseng naung ga'ga bongonna nampa tena nabaca sumpaeng doana, "Allahummaghfir laha warhamha." Naung kodong pindukku battu tonji mae. Pore tannang kudunna, pore tannang songko'na, tapi tena tonna doakang keselamakan. Menangis di alam kuburnya. Deh. Engka kapang-kapang setiap hari dikirimi doa oleh keluarganya, alhamdulillah, ta'muri injo anak matu-matu makontuna. Yang kedua, apa natayang injo Deng Ceko? Tabe', kupawangi nadi. Tenamo injo natayang kanre, di. Tenamo natayang apa nih? Apa nih, Ustaz? Apa nih? Ih, oh, antu bolu. Apa nih? Oh, andalang. Iya, tapi kisungke ngaseng mena kupau. Oh, panada. Oh, jalkot. Kata Jawa sejuta umat anje jalangkote ka di mana-mana ketemu. Setiap malam ketemu jalkot. Tenamo natayang jalangkote, tenamo natayang panada, tenamo natayang anrong bolu, Deng Ceko anjo ri kuburanna. Kupauang kenne, jujur anne kupau, tenamo natayang, tenamo natayang kanre, karena Deng Ceko anjo tenamo nangnganre. Di, apaji natayang anjo Deng Ceko? Doa mangi. Di, natayang Deng Ceko siagang passidakka. Memang betul Deng Ceko tena nabutu jalangkote, tena nabutu panada, tena nabutu anrong bolu. Tapi butu tu langnganre bolu, butu tu langnganre jalangkote, butu tu langnganre panada. Butu tu langnganre. Tapi di, pammopporang anne kupauji manna sikamma, jari tenamo antu nabutu injo Deng Ceko jalangkote, tenamo. Manna tu mae tettatai ammatta tenamo nabutu, tapi butu tu langnganre, ka ia pada kulle battu nangang sumpaeng passidakkaya punna nia' angkanre. Deh, jari punna nasareki sinampe' tau anjo battu lalang anne, biasa antu punna mari ma'cerama nibage-bage passidakka. Deh, tapi lebih-lebih kita ngala' mami kikanre, insya Allah menjadi pahala buat Deng Ceko, kipasalama' mintu. Ingka sapaat anjo Deng Ceko melalui anak-anakna sidakka. Jari, tong tau punna nisare, ni, te'ngalassai injo kodong. Ni, passidakkana tau. Ka ikhlas kintu ansare. Ni, ikhlas kintu. Apalagi punna nasareki je'ne' inung sikaca nampa pila' busi, alhamdulillah. Jari, iami sumpangku bawangangki baji'-baji', angkanaya, di tabe', apa nabutuhkang anjo tutoaya, punna nia' mammoterang doa mami antu napassidakka. Jari teai mintu ka doa lolo natayang anjoe. Ka nia' antu tau kamma-kamma anne, ingka memang bahasana sale, tapi tujuanna anjo sumpang assidakka na doa. Tapi bahasana sale. Nakana, "Uding imang." Tapi kupauangi anne, "Uding imang, mae saki bacangi ka doa allo-allona makku." Salaki anjo. Salaki. Ingka punna kikana, "Uding imang, mae saki bacangi doa salama'na ammakku," pasti mange deng imang. Pasti mae nadoakang deng imang, doa salama'. Le'ba' pi injo napakana, "Silakan deng imang." Akka'dukki, ka nia' nipatalang tu ri dallekanta le'ba' doa. Di, angkamanjo. Nampapi jari passidakka. Mingka punna nikana ka'doa allo, salaki. Dikuluruskan jaki anne. Ka jai tau sala kamma-kamma, nakana-kana ka'doa allo-allona. Sala memangki punna nikana, mingka punna nikana passidakkaku untuk ammakku, itu yang benar. Ka mungkin tujuanna kammanjo, di, untuk assidakka, ka apa anjo tujuanna, tapi batenaji pau sala. Inai tau tea nidoakan ri kuburanna? Rata-rata taua ero' ngaseng nidoakan ri kuburanna. "Ustaz, angngapaka namangkendeng imang? Angngapaka nateai ana'na tommo mae doa?" Tekai kamma biasa nilangngere' di? Ngapa? Salai ka punna nikendeng imang. Nia' tonja hadisna, nia' tonja petunjukna. Nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Doa anak saleh itu diijabah." Doana anjo tu bajika niijabai. Punna rioloi tetta nanitannammo anjo sumpaeng imang, a'nassami angkana tu baji'. Tenamo nangnginung, tenamo na'botoro', tenamo na ngapa anjo nalappo tebo'. Punna imang. Mingka punna imang ri kamma-kammaya nangngeja pa'battea, nangngeja angnginunga, teai pintu imang baji'. Imang ru'ji intu. Tenaja imang kamma anjo rini? Tenaja to? Iaminjo tetta riolo, iamma riolo na injo nakio nakana iaminne. Nakana ka'de' jangang baji' nipa'maudukang, bersih. Di, tenamo na'gau' sala sehingga nitarimai doana. Kan kammanjo? Iamintu nadeng imang riolo punna nikio' mae doa. Imangi. Ka baji' batena anjo tetta riolo kio'. Deng imang. Katte nakuha'jakkang ambacangi doa salama'na. Di, ammakku misalnya, ri Deng Ceko. Kipau memang kena allo-allo. Jari gorenna, nia' nattoa, ka kena allo-allo. Di, ka kamma anjo tai. Di, ingka kamma-kamma anne punna kikana ka'do' allo-allona manna nakke kularang jaki, kula itia memang kimangedeng imang. Di, teaki mange punna nakana ka'do' allo-allona, salai. Jari jai mantong intu kekiliruang ri kamma-kammaya nipau. Di, termasuk anjo nikanaya talakking. Di, kupakasingaraji sike'de', di. Anjo nikanaya talakking, memang punna niboya ri petunjukna, tena tau nibacang talakkinna ri kuburanna. Anjo je'ne' petunjukna, lakkinu mautakum kalima la ilaha illallah, bacai talakkinna anjo tulamateannu, denrengi anjo sada'na tulamateannu, anjo je'ne' tulamateannu nia' petunjukna punna talakking. Mingka ngapa nanikio' anjo lengi mammae maca talakking? Ternyata teai talakking nabaca. Apa nabaca? Sura' Yasin. Punna sura' Yasin nabaca, nia' petunjukna, "Iqra'u Yasin alal mayyitu." Bacangi Yasin tu matenu. Jo. Teaja petunjukna punna Yasin, ternyata teai talakki anjo nabaca ka Yasin, nampa batena pau nakana bacangi talakkinna, jari batena cipau sala. Jari punna anjo tu bacaya talakki ri anua, ri kuburanga. Tena tu nakana, "Woi, minawangki Deng Ceko di, la ilaha illallah." Tena nakana kamma anjo tu bacaya talakki anjo. Pasti, dan pasti apa yang nabaca anjo? Iamintu sura' Yasin, siagang Kul-Kul, termasuk sura' Al-Baqarah, ekor sura' Al-Baqarah ayat terakhir. Di, injo nabaca Deng Imang injo biasa tu baca talakki, te talakki injo te, sahada' narenrengi injo Deng Ceko misalnya. Jari batetaji intu pau sala. Mingka tujuanta anjo sumpaeng, di, "Iqra'u Yasin alal mayyit." Bacangi Yasin tu matea, iaminjo sumpaeng tu bacaya talakki, nikana tu bacaya talakki sura' Yasin nabaca, nampa nikana talakki. Iya, iya, nia' petunjukna punna sura' Yasin nibaca, ya, "Iqra'u Yasin alal mayyit." Di Sunan Abu Daud anjo nia' petunjukna. Bacangi Yasin tu matea, termasuk anjo sumpaeng. Bahkan ada sahabat yang berwasiat, nakana, "Mungka membara punna matea, baca lalo Yasin ri poccikku, punna tena numampu baca sura' Yasin, bacana Suratul Fatihah ri ulungku, punna tena, ya, bacana ekorna sura' Al-Baqarah ri bangkengku, injo. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Sanggenna la'busu'. Di, iaminjo nabaca tu baca talakki, tena nakana minawangki macceko di, "La ilaha illallah," tena. Iya, ini kan dengan tawa talakkinna. Sidang jamaah yang sama-sama dirahmati, jadi kembali, tea' laloki salah pau ini. Teaki sala paui punna nia' pappanggaukang. Iamintu taua nakana bid'ahki, iamintu taua nakana musyrikki, karena memang baji' tappau sala. Mingka punna kikana mae saki bacang doa salama'na ammakku, tena antu taua nanatolak. Tena. Termasuk nakke sinampe' nibaca doaya. Amin mamaki, alhamdulillah. Jadi, iaminne matu-matunna taua sipaka-pakainga' nikanaya agama. Jangan sampai nia' jaki pappanggaukang nampa sala pauki. Kamma tau injo sumpaeng tu langngereki. Jangan sampai tujuanna taua tena nakamma injo, nia'na taua tena nakamma injo, untuk salamaji tu toana nampa nikana katte di tu musyrik. Karena memang nakikana musyrik karena bahasana. Deh, bahasana jari musyriki taua. Ka tena nakka'du anjo. Nia' le'ba' anjo ustaz ampau. Ustaz, angnganre injo tau tu matea? Kukana, "Ngapa antu nukuta'nang? Pertanyaan ngapa antu?" Nakana, "Kuta'nang kero, angnganre injo tu matea?" Kukana, "Sebetulna punna ri Al-Qur'anga, ri suruga anjo muko membara', nipasadiangi taua, nipasadiangi taua buah-buahan, makanang, minumang. Berarti punna kamma anjo nginungi taua." Di, angnginungi taua, di, angnganre taua. Tapi teaimi injo barang dunia nakanre. Punna tu baji' amalanna, buah-buahan segar. Mingka punna tu ko'nala panggaukanna ri tomponna linoa, je'ne' inung susu punna tu baji', je'ne' nana punna tau ko'nala panggaukanna. Jari nginung intu taua anjo, manna ri naraka nginungji, tapi teai susu niinung anjo. Nakana taua, apa sih? Je'ne' bambang, tima' rere-rere, bayangkan minjo punna tima' rere-rere nikainungang. Tena lagi na'rere punna tima' na umuru'nami. Sidang jamaah yang sama-sama dirahmati. Jadi, tabe' kibajiki panynyi'reanta ri kamma-kammaya anne Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Jaddidu imanakum bi la ilaha illallah," perbaharuilah imanmu dengan senantiasa mengucapkan di dalam kalbumu, "La ilaha illallah." Ri pammempota, ri pa'jappa-jappata, nia' laloki angkanangi la ilaha illallah ri atinta, nampa merasaki anjo diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," di mana pun engkau berada, di situlah aku berada, kata Allah. Jadi, nia'ki ri katte terus-menerus angngikutiki, nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu," nakana, "Eh, ke'nang matappaka." Nakana, "Nia' laloko toba', sitojeng-tojenna ia toba'. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Nia' laloki taubatan nasuha, apa nikana taubatan nasuha? Iami sumpaeng bajiki panynyi'reanta mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, toba' dengan sebeda-bedanya toba'. Iami nikana, "Tubu ilallahi taubatan nasuha." Nitobakkang ngaseng sibatu kale, karena anne sibatu kale anne teai hak paten, pinjamang battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iami nisumpaeng pinjamanga, ammuko membara' natagiki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Punna tena nale'ba' nitobakkang mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan taubatan nasuha, yakin dan seyakin-yakinnya bahwa almarhum Deng Teko, Deng Ceko anne le'ba' tonji taubatan nasuha, alhamdulillah, sehingga bajiki ma'rifa'na di alam sakarat, bajiki pangngassenna mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Doa itu tidak sampai, doa itu terombang-ambing." Tena nasampai injo doata anne bangngia punna tena salawa' angngiringi. Jari sebelumta doa, maeki nakisama-sama salawa' mange ri Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ero' jaki assalawa'? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Angngisseng ngaseng jaki assalawa'? Ngisseng jaki? Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Jari, ero' niawali siagang salawa' nampa doa taua. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها tubu ilallahi taubatan nasuha. Astaghfirullahalazim. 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 Ngapa tau sannang ngaseng? Sumpang sijanji tau, minawang ngaseng nampa. Kuulang. Astaghfirullahalazim. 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 Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi, sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad, habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad, habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad, habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu dzikran katsira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Jaddidu imanukum, jaddidu imanukum bila ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Anniati. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih. Mudah-mudahan anne bangngia sikkiri' salawatta niaji natarima Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sampai kepada almarhumah. Karena boleh jadi ia tommi anne bangngia nakikkulle sidakka sikkiri salam ri almarhum. Boleh jadi punna muko ri bangngia naki nia' tongi ja hadir, nampa nia' ja tonjaki sikkiri salawa, berarti dua malam berturut-turut mendapat pahala sikkiri salawa anjo almarhum Denteko. Inilah tujuan utamanya dari sari'battang bantu, mudah-mudahan sikkiri salawatta sampai menjadikan syafaat di alam kuburnya Deng Ceko. Dan akhirnya mari nakipanagaukang pendidikan atinta, naki sama berdoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا نور النور، يا خالق النور، يا مالك النور، يا نورا فوق كل نور. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح، وسلم على جسد سيدنا محمد في الجسد، وسلم على قبر سيدنا محمد في القبور. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا وبالخصوص المرحوم Deng Ceko تحية وسلاما. Ya Allah, jadikanlah ruhnya almarhum Deng Ceko seperti ruhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikanlah jasadnya seperti jasadnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikanlah kuburannya seperti kuburannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها، almarhumah Deng Ceko. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر لي للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وبركة في الرزق وزيادة في العلم وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم لا تبلونا إلا بالتي هي أحسن. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة والعفو عند الحساب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع. اللهم شكرك وشكرك وحسن عبادتك. لا إله إلا الله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم لا تبلونا إلا بالتي هي أحسن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih. Tapi sebelum saya tutup, punna nisumba anne bahasaku seperti ini, tanta, tapi kepammopporanga. Saya hanya manusia biasa, tak luput dari kesalahan. Adapun yang benar datangnya dari Allah, dan adapun yang salah itu dari hawa nafsu saya. Dan saya akhiri dengan ucapan, فاتقوا الله ما استطعتم. بالله في سبيل الحق. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sikamma minjo sumpaeng ceramah agama niaka naerangangki.